semuanya, ketemu lagi dengan Mama Rempong di sini. Ya, kali ini aku mau unboxing tentang Mastela Infansit. Ya, nih kebetulan kemarin udah lama sih ya pas lahiran. Iya, punya Zazah. Ini pas lahiran dikasih ini sama temennya suamiku. Nah, ini sih memang sudah aku buka, tapi sekarang aku mau buka lagi, unboxing sama kali aja mungkin ada yang mau beli gitu kan. Jadi bisa lihat nih dapetnya apa aja dan cara masangnya gimana, terus kegunaannya sebenarnya sih untuk apa gitu kan. Ini akan aku buka. Sama aku juga dapat satu lagi nih, ada dua ya. Yang satu lagi mereknya Sugar Baby. Nah, ini sih belum dibuka sama sekali karena kan sama aja ya sama yang si Mastela ini, sama untuk yang Infansit juga. Nah, ini untuk kalau yang ini nggak akan aku buka ya, cuma aku sebutin aja. Di sini itu ada tulisannya untuk 0 bulan. Itu bisa digunakan dari 0 bulan sih katanya, cuma nggak mungkin kan. Kalau saya sih nggak kalau untuk 0 bulan sih di sini sih tulisannya untuk 0 bulan, tapi sih saya nggak pernah pakai ya untuk yang 0 bulan. Terus sama sih, kita contohnya kita lihat di Mastela aja ya, yang merek Mastela. Oke, kalau yang Mastela ini dia itu kalau ini dari berat bayinya 3 kilo sampai dengan sampai 11 kilo. Bisa dengan sampai 11 kilo. Tapi di sini sih batas umurnya sih ya untuk digunakannya sampai 9 bulan aja. Nah, ini untuk contoh-contohnya. Ini contohnya, ini ada dapat gantungannya, bayinya lagi duduk. Contohnya ini kita buka aja ya. Buka aja. Ya, di dalamnya itu ada arsipnya sama tas. Ini kita buka yang ini dulu ya. Ini? Iya. Di dalam ini, oh cuma ada ini aja sih. Ini sama ini ya. Kalau yang di dalam tas, itu ada buku petunjuk penggunaan, ada ini, ada untuk mainannya, sama ada, oh udah, yuk mari kita pasang. Oke, ini ada pengaitnya ya. Awas dulu sayang. Untuk apa? Untuk nyalainnya. Di sini untuk baterainya di sini ya. Sini. Baterai sama ini tombol on off-nya ada di sini. Ayo, mau pasang dulu. Geser. Geser sayang, geser dulu. Mama pasang dulu. Tata duduk sini. Sini nak, sini.
Ini kita setting, ini ada 3 settingan ya. Nih ada yang Habis. begini. Aduh, sebentar. Ada yang gini, terus ini ada yang kedua sama ada yang ketiga. Nah, ini kita sebaiknya kita pasang dulu ya. Ini ke sini. Itu pun ini. Ini ada pengaitnya ya. Bagaimana? Tunggu mau pasang dulu. Tahu. Awas dulu San. Nah ini dikaitkan di belakang. Ini dikaitkan di belakang sini. Untuk menahan bayinya, untuk menahan anaknya Ini ya. untuk anak gajah nih. Iya, ini bayinya nih. Tunggu San. Nih. Mau digapes. Hmm? Mau digapes. Awas juga itu. Mau. Tada. Tunggu nah. Tar dulu sayang. Tunggu. Ini Itunya di situ. gini siap. Tante awas dulu, lihat kamera. Nah, ini contohnya sama ini. Sama Sama sih ini. ya, petunjuknya Sama juga ini sama. dong. Hmm. Nih. Iya, sini dipasang. Ini dipasang di sini. Nih, sama ini di sini. Ya, ayo duduk. Nih. Ayo duduk sini. Buka gitu caranya. Ayo mama naikin. 1, 2, 3. Oh. Sandaran. Ini. Sandaran baby mama. Pasang seat belt. Di sini seat belt ya sayang. Seat belt. Seat belt. Sudah. Nggak usah pakai ini ya. Karena anaknya sudah terlalu besar. Nggak usah pakai ini. Mas lo. Nah, cepat aja. Yeay. Ayo baby mama bobo. Bobo sayang. Ini Yeay. gajah. Iya. Ini bunga. Itu sih ya penampakannya. Oke, sekian dulu. Dadah. Reviewnya cukup itu aja ya. Ini